أجوركم يوم القيامة ومن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور وكيف يصبر من ميزه الله بالعدل ودعاه إلى الرشد والفلاح أن يغفل عن عاقبة أمره وحرب به في الفساد والصلاح ويسرق ذرات عمره التي لا قيمة لها في شهوات البهائم والأكل والشرب والنكاح يقنع بحالة البهائم في الغدو والرواح بل هو أضر من الأنعام بما عليه من الوزر والجناح وينظر الإنسان فيما هو به إنسان وما به يرتفع عن حديد النقصان إلى أوج الهدى والإحسان وما ذاك إلا العقل والدين وامتلاء القلب بالنور واليقين قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يستوون أم حسب الذين اجترحوا السيئات أن نجعلهم كالذين آمنوا وعملوا الصالحات سواء محياهم ومماتهم ساء ما يحكمون أو من كان ميتا فأحييناه وجعلنا له نورا يمشي به في الناس كمن مثله في الظلمات ليس بخارج منها كذلك زين للكافرين ما كانوا يعملون وكم من إنسان ليس بإنسان وما له من الإنسانية إلا الصورة وهو في الحقيقة دابة أو سبع أو كلب أو شيطان على ما فيه من صفات هذه المذكورات وغضب عليه وتلا من صوره فلا تغرك منه صورته الظاهرة فالعبرة بحقيقته وإنما تظهر الحقيقة في الآخرة ومن أراد الله سبحانه وتعالى هكذا أوقفنا على واجب عظيم من واجباتنا في علاقتنا بربنا تعالى. Dan beginilah penulis membuat kita tertekun akan sebuah kewajiban yang Allah Ta'ala wajibkan kepada kita. وهي تطهير قلوبنا من هذه الأمراض الباطنة. Mengajarkan kepada kita bagaimana kita harus membersihkan hati sanubari kita dari penyakit-penyakit batin. من الرياء والكبر. Penyakit ria, ingin dilihat manusia ataupun sombong. والحسد والحقد والغش. Begitu juga rasa iri dan kedengkian dan kebencian kepada sesama. والإصغاء إلى وسوسة الشيطان والاسترسال معها. Kemudian juga percaya kepada bisikan syaitan dan dia terus membiarkan hatinya hanyut di dalam lintasan pikiran yang busuk dan bujukan syaitan itu. والغفلة عن الله وتعظيم الحقير الفاني. Dan termasuk penyakit hati itu adalah lalai lupa kepada Allah Ta'ala dan mengagungkan perkara-perkara yang fana dari hal-hal duniawi. يجب على المؤمن أن يشمل في علاج باطنه من هذه الأمراض. Maka wajib kepada setiap mukmin semangat untuk mengobati dirinya dari penyakit hati. وبصلاح القلب يصلح الجسد كله. Dengan hati menjadi sehat, maka badan pun juga anggota tubuh amalannya akan menjadi baik. وبفساد يفسد العمر كله. Apabila hati rusak, maka tubuh dan umur kita, hidup kita menjadi rusak. يتعجب الشيخ من إذا ما ركبت يده إلى رجله إلى بطنه إلى شيء من أعضاء يجتهد في علاجها ولو بالسفر إلى أبعد مكان وببذل الأموال. أمراض في قلبه خطيرة شديدة ما يجتهد في علاجها وعاقبتها أخطر من مرض الجسد. Penulis Al-Allamah dia heran kepada orang yang ketika jasadnya sakit maka dia rela melakukan perjalanan untuk berobat, mengorbankan harta dan waktu untuk berobat. Akan tetapi ketika hati dan jiwanya sakit, dia nggak peduli untuk mencari pengobatan akan hati dan jiwanya tersebut. وغاية مرض الجسد أن يموت الإنسان وهو لا بد أن يموت، ولكن غاية مرض القلب أن يذوق الهوان والعذاب ودخول النار. Puncak daripada penyakit badan, ujung-ujungnya puncaknya adalah kematian dan selesai sudah. Akan tetapi apabila hati jiwa yang sakit, maka kematian tidak menyelesaikan itu semua. Dia akan mencicipi kehinaan di dunia dan siksa dari Allah Ta'ala di akhirat. ولا أحسن في مداواة القلوب من مجالسة أهل صفة القلوب. Obatnya
yang tidak ada obat yang lebih ampuh, yang lebih baik untuk mengobatin hati melebihi duduk dengan orang-orang sholihin, orang-orang yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala yang hatinya telah suci. Dan obatnya juga hadir di majlis ilmu, hadir di majlis zikir, dan merenungi tadabbur ayat Al-Quran dan kandungan maknanya. Dan obat hati banyak bersolawat kepada Nabi Muhammad, tapi solawatnya dengan kerinduan dan kasmaran kepada Rasulullah dan pengagungan. Di antara obat hati yang cukup ampuh untuk mengobatin hati kita adalah dengan membaca setiap hari zikir Ya Hayyu Ya Qayyum La Ilaha Illa Anta. Ya Hayyu Ya Qayyum La Ilaha Illa Anta, membacanya setiap hari sebanyak 40 kali. Dan juga membaca, mengkaji kitab-kitab dan ilmu-ilmu para manusia-manusia yang hatinya sudah bersih. قال ومن ميزه الله بالعقل ودعا الى الرشد لا يرضى لنفسه ان يغفل عن عاقبه امره وصلاح مستقبله الكبير. Barang siapa yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan diberikan akal, kemudian diajak menuju kepada keberuntungan, maka hendaknya dia jangan lalai untuk perkara-perkara yang berakibat kepada hatinya tersebut, yang membuahkan apa hasilnya besok di akhirat dari kebaikan ataupun keburukan. وما كان الإنسان إنسانا بجسده ولا بماله ولا بمقداره. Manusia menjadi manusia bukan dengan jasad, bukan dengan fisik dan parasnya saja dia menjadi manusia. وإنما يكون الإنسان بما يرفعه من الحضيض النقصان إلى أوجه المعالي ورفعة العلا والإحسان. Akan tetapi menjadi insan yang seutuhnya itu dengan bebenah diri hingga terangkat dirinya dari watak-watak perangai yang hina, yang penuh kekurangan, menuju puncak keluhuran budi pekerti dan kesucian batin. Dan apa gerangan yang bisa mengangkat derajat kemanusiaan itu? Itu tidak ada lain melainkan dengan akal, dengan agama dan hati dipenuhi dengan cahaya keimanan. Rasulullah SAW menyatakan perbedaan antara orang yang berzikir yang ingat Allah dengan orang yang lalai kepada Allah, perbedaannya seperti antara orang yang hidup dan orang yang mati. Dan beliau mengatakan, Nabi Muhammad, zikirlah kalian kepada Allah hingga atau walaupun orang-orang munafik mengata-ngatai kalian, wahai kalian orang-orang yang munafik, dicaci. إذا كان يوم القيامة نادى مناد سيعلم الجمع اليوم من أهل الكرم. قال ومن أهل الكرم يا رسول الله؟ قال أهل حلق الذكر في المساجد. Dan dalam hadis Nabi mengatakan, apabila kelak besok hari kiamat dikumandangkan panggilan, sesungguhnya orang-orang yang ada di padang mahsyar akan mengenal siapa kalangan manusia-manusia agung, manusia-manusia mulia di padang mahsyar ini. Maka ditanya Nabi Muhammad, siapa mereka ya Rasulullah? Maka Nabi bilang mereka adalah orang-orang yang gemar berkumpul berzikir di dalam masjid. Ta'alaqa qalbu ba'd as-sahaba billahi wa bi rasulih sallallahu alaihi wasallam wal irtiqa fi maratib al-qurb min Allah wa kana baina qawmin wa qabilatu aktsaruhum musyrikun yuhibbu an yadhhab ila rasulillah famanahu. Terkait hati seorang sahabat Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam dengan berzikir kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan ingin mencapai pencapaian menjadi insan seutuhnya, tetapi dia dikelilingi oleh masyarakat kaum musyrikin daripada lingkungan dan orang-orang di kampungnya. Hatta wajada fursatan yawm fakhraj min al-balad fasadaf ba'dha qabilati dakhilin qalu aina turid tadhhab
قال ما عليكم مني وماذا أفيدكم أنا تكوني أذهب إلى رسول الله وأعطيكم مالي. قال إذا تعطينا مالك أعطنا المال فاذهب. قال كل مالي لكم بركة الذي على جسدك. قال اتركوا لي ثوبين إزار رداء فتركوا له ثوبين فقط واحد إزار واحد رداء وذهب إلى المدينة. Maka dia pun memutuskan untuk keluar dari kampungnya, hijrah kepada Nabi Muhammad. Saat baru keluar dari kampungnya mau hijrah, berpapasan dengan orang-orang kampungnya yang baru pulang, dia pikir dia bisa lolos, tahu-tahu tergok oleh mereka, dia mau kabur dari kampungnya. Dia bilang, enggak boleh keluar karena kamu mau ikut dengan Nabi Muhammad. Dia bilang, saya di kampung enggak ada gunanya, biarkanlah saya pulang. Bilang, kalau kamu mau ketemu, mau keluar dari kampung ini, serahkan semua aset dan harta yang kamu miliki, termasuk bekal yang kamu bawa. Akhirnya dia berikan semuanya. Dia bilang, pakaianmu. Dia bilang, ambil pakaian saya tapi sisakan 2 lembar pakaian untuk menutupi aurat saya. Maka disisakan 2 pakaian yang lusuh, dan dia pun pergi keluar dari kampung yang menuju Madinah dengan 2 pakaian yang lusuh. وصير المدينة ولا يملك إلا هذين الثوبين فسماه الصحابة ذو البجادين يعني صاحب الثوبين الخليقين عليه رضوان الله تبارك وتعالى. ولكنه كان يعتكف في المسجد ويحضر المجالس مع النبي ويرى طلعته ويسمع كلام الله وكان مسرورا ومستبشرا. Dan sampailah dia ke Madinah, enggak punya bekal, enggak punya harta, enggak punya aset, enggak punya apa-apa kecuali 2 lembar baju yang sudah rusak, 2 lembar baju yang jelek, yang butut, yang sudah lusuh. Akan tetapi dia masuk ke Madinah, batinnya tentram, bahagia. Dia duduk di masjid, kerjaannya hadir majelis bersama Nabi Muhammad dan salat jamaah, merasa damai dengan itu semuanya. Hingga dikenal itu orang ini adalah Dzulbijadain, orang yang datang ke Madinah hanya dengan memiliki harta 2 lembar baju yang sudah lusuh. مر النبي يوما تحت المسجد مع بعض أصحابه وذو بيدين في المسجد يذكر الله تبارك وتعالى بمحبة وبعشق وبرغبة. فقال بعض الصحابة خاف أن يكون هذا مرائيا ثم فقال لا ولكنه أواه يعني رجاع إلى الله. Satu kali Nabi Muhammad berjalan di luar masjid, di luar pagar masjid, kemudian mendengar suara dari balik masjid itu, di dalam masjid itu suara Dzulbijadain sedang berzikir dengan lantang. Maka beberapa Nabi Muhammad bertanya, siapa ini? Ini suaranya Dzulbijadain. Terus ada orang yang berkomentar kepada Nabi, ya Rasulullah, dia melakukan ini untuk riya, zikir lantang di masjid dengan keras untuk riya, ingin dipuji, ingin dilihat orang. Nabi mengkoreksi, bukan, dia bukan ingin dilihat atau didengar, bukan untuk riya, tetapi ini adalah ciri orang yang selalu awal, selalu merujuk dan kembali kepada Allah Subhanahu wa taala, gemar berzikir seperti ini. خرج النبي في غزوة خيبر وخرج معه. Beliau ikut Nabi Muhammad di dalam peperangan Khaybar dan turut bersama Rasulullah dalam perjalanan itu. وبعد رجوعهم في الطريق في أثناء الطريق توفي ذو البجادين. Dan dalam perjalanan pulang dari Khaybar, Dzulbijadain sakit dan meninggal dunia. فأمر النبي بتجهيزه وحفر القبر. Maka Nabi Muhammad perintahkan, ayo siapkan jenazah Dzulbijadain, dimandikan, dikafankan, mau disolatkan dan digali kuburan untuk dimakamkan di dalamnya Dzulbijadain. فكان في من يحفر قبره سيدنا أبو بكر وسيدنا عمر وسيدنا علي بن أبي طالب. Dan termasuk orang yang menggali kuburannya itu, menyiapkan jenazahnya itu Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar dan Sayyidina Ali bin Abi Thalib, pembesar sahabat. ولما جهزوه صلى عليه النبي صلى الله عليه وسلم وخرج إلى قبره بنفسه. Ketika sudah siap, Nabi yang sholatkan langsung. Begitu mau dimakamkan, Nabi yang turun langsung ke dasar kuburan, ke liang lahat. تناوله منهم وألحده في القبر. Kemudian Nabi terima jenazahnya Dzulbijadain dengan 2 tangan sucinya, kemudian dibaringkan di liang lahat oleh Rasulullah SAW. ثم دعا بهذه الدعوة. Kemudian Nabi di dalam lubang kubur itu berdoa dengan doa yang agung ini. قال اللهم ارض عنهم فإني أمسيت عن تراب. Nabi berdoa, ya Allah, ridhoilah dia, sebab aku pada sore hari ini ridho terhadap orang ini. وفاز ذو البجادين. Beruntung Dzulbijadain dengan ridhonya, وظفر ذو البجادين. dan dia telah sukses dan berhasil. سعيد ذو البجادين.
Sungguh dia telah meraih kejayaan dan keberhasilan. النعيم المؤبد بالوجادين. Dia meraih keberuntungan dan kenikmatan yang abadi. هنيئا لذي الوجادين. Beruntung Zulbijadain. اللهم ببركته ارض عنا. Ya Allah, dengan berkatnya ridailah kami. أظل يومنا هذا وأنت راض عنا ورسولك راض عنا. Ya Allah, kami lalui hari kami ini dalam keadaan Engkau ridha kepada kami dan Rasul-Mu ridha kepada kami semua. ويوم الاثنين تعرض فيه الأعمال على الله وعلى رسوله. Ini adalah hari Senin di mana amalan semua manusia disampaikan laporannya kepada Nabi Muhammad. نسألك اللهم أن تشمل الحاضرين ومن يسمعنا ومن ولنا فيك برضوانك الذي لا سخط بعده أبدا. Kami mengemis kepadamu ya Allah, Engkau liput semua yang hadir dan semua yang menyaksikan acara kami ini dengan keridhaan-Mu, keridhaan yang tiada kemurkaan lagi setelahnya ya Allah. وهكذا يحيا من اهتم بأمر قلبه ورضا ربه. Beginilah orang yang hidup menjadi hidup, orang-orang yang memperhatikan apa yang diperintahkan oleh Allah Ta'ala dan memperhatikan perbaikan dan pengobatan hatinya. وإلا كم من إنسان ما هو إنسان إلا في الصورة فقط. Kalau kata berapa banyak manusia, dia bukan insan, bukan manusia, kecuali cuma fisiknya aja yang seolah-olah nampak seperti manusia. وحقيقة دابة أو سبع أو كلب أو شيطان. Namun kalau dibuka hakikatnya orang tersebut, maka dari wataknya, dari perangannya itu bagaikan syaitan ataupun binatang buas atau bahkan seekor anjing. سلم فيه من صفات هؤلاء. Tergantung dari hakikat sifat yang tertanam di dalam hatinya. فأحيي قلوبنا يا رب. Ya Allah, hidupkan hati kami semua ya Rabb. أحيي لنا الإيمان وقوه لنا يا رب. Hidupkan keimanan kami dan kuatkan dalam hati kami ya Rabb. وزدنا إيمان ويقين في كل لمحة ونفس. Dan tambahkan kami semua keimanan dan keyakinan di dalam setiap tarikan nafas kami. Ya Allah.